apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, apay nga inruar mo tay may sa alamisaan dito'y kusina, Luisa, anak kaw. Wen tapno ada pagyanan ti ref tayo nanang. Ay nawaw, no kasta, gimatang ka iti ref, anak kaw. Wen tapno adamot usaron tayo dito'y balay. No kasta nga raw, mabalinan agumatang ti ado a frozen foods. Wen nanang, gumatang akto iti karne. Tilapia kenda dumapay. Tapno saanan nga inaldaw agumatgatang tayo iti tersena. Ay na, nagsaya atin no kasta, Luisa, anak kaw. Washing machine tumet ti sumarunong ayornungak nanang. Iti kasta, saan kayon amarigatan nga aglaba? Sikat ti masalaw ko iti dalan, Mari Luisa. Ado matimot mo. Wen tanapanak na kitsinda, Mari Cora. Ay nawaw, kaslak karne kan tilapia taginulpim amaray. Wen tadamat eref me. No kasta, gimatang kagaya man. Wen, kapilitan tapno saanan nga inaldaw agumatgatang kami iti tersena. Kan tapno saan min aparikot no adda ti mabati amakan. Eref milangan tapno sana madadaal. Mare, mabalin ka di amakita ti baro aref mo. Wala mare. Awan parikot iti dayta. Amangan no ma-inspire kamet nga agurnong no makitam ti ref ko, mare. Ay nawaw, dakkel met gayam ti ref mo, Mari Luisa. Saan met, Mare? Saktulaan. Ay no? Mare Cora, di mo unay aprosan ata ang mga numagasgasan. Pasensya kan, Amaray. Ita lang amin ang nakakita iti kastoy aref. Ay no, ay sus, adayo adak-dakkel ti ref mo, ngam ti ref iti tersina ni Nana Ising. Ay, saan aref ti aday ti tersena ni Nana Ising, Mare? Freezer da jay. Ay na, Mare, isumot lang Ne, nagadaw mo ti ginatang mo a frozen foods, Cora, bakit? Ada hotdog, ham, longganisa, kanda dumapay. Tapno makatipid ta, lakay. Ang awamot ref ta bakit? Amangan no madadaal na kita. Adda baro aref ni Mari Luisa, lakay. Ay nawaw, di mo ibaga nga iparef mo dagita iti kumarem? Apay kumasaan, dakkel mo ti ref na, nakitak idikalman. Ay, bakit? Apay di ka mabain ka ni kumarem? Anya ko matipagbain ngay? Nakababain mat, nutunggal agluto ka iti sidaam, ket mapan ka iti ayanda. Pudno makatipid ka, ay sos, nakababain mat ano kasjay. Alaman nga rod, gumatang ka man nga rod iti ref. Ay, naawan pa nga rod budget para iti dayta, bakit? Makitam dayta, nagado nga ibagbagam, ket di mo mat nga rod kabailan ti gumatang. Agtugaw kayon, tamangal daw tayo, nanang. Nay, anya ngay tinlutom apangal dawan ta, Luisa, anak ka. Sinigang ababoy, nanang. Ay, nawaw. Nagimasan. Wala, tapno adamot pamigsayaw. Amukat nga iso ti paborito yo, nanang. Agyaman aklaunay, Luisa, anak ka. Awan rumbang apagyamanam, nanang. Mari, Luisa! Maray! Nimat Mari Cora ti agpukpukaw itirwar. Anya nga tati umay na ibaga? Mapan mo kitaan, anak ka. Adamot ti nakaikubag nga awit na. Lako na siguro. Maray! Yahaw, Mari Luisa!
Mabit lang, Mare! Umaya kon! Ne, anya ngay dagita? Lakaw, Maricora? Ay saan alako dagito, Mari Luisa? No saan alakaw, anya ngay nga rod? Abas tumikin nila kay ko, Mari. Umay ko kumaiparep kan ka. Ha? Kwa, awan pa'y ngamin ref mi, Maray. Ay nawaw, sapay nagadaw. Sana bali tanagdakkel mo ti ref mo, Maray. Ay nawaw, Mala, awate mo, Maray. Tas ikapay laang ti makaam mo amang ref. Umayak tulatan mga lano kwa. Nagadun frozen foods, Luisa, anak kao. eref ko kanupay ko na ni Maricora, nanang. Umanay ka di day ta itiref tayaw, anak kao. Ay, paanayo kun nanang. Ay, sus, nakita na laang ti baro aref mo. Umay agparepaan. Bay, anyo latan, nanang. Eref tayo latan, tapno awan ti may bagana. Tapno di na ibaga nga imot da tao. Wan matkit di anak ko. Ala, umuna kayon amangan, numabisin kayo, nanang. Eref ko pa'y nga umuna to'y abastuda. Mala, agawa am kitday, tagidan ta ang mga nanak ko. Nay, anya ngay mananti pang rabyan ta, kura ba kay? Ay, karne manan alakay. Di mo ibaga amapan ka iti ayan ni kumarem. Ay, nawaw, sana bali ata si daglaang mat. Saan ka di nangala ka iti hatdog iti agsapa? Amangan no... Amangan no anya. Amangan no makapungtot ti kumarem. No kanayon ka amapan iti ayanda. Apay ko ma, kat abas tuta magtimapan ko alaan. Una, Sana balay, tasak matigim matang. Ah, In paref talaang matkadakwada. Anya ti masapul mo ay Maricora. Itay kape atok-tok. Di kamot ngamin sumungsungbat, Maray. Itay pa nga urayak arumwar ka. Wan ata night shift ti duty ita, iso nga aldaw mo ti pan naturog ko. Anya ti masapul mo ay Mare. Kisayak man iti may sakilo ti inparef ko akar ni ti baboy, Maray. Manan? Amo nga dapay tinabatay. Day talagang ka di ti alaang Mare. Awanan na yun na. Tanay, ang mga no agsublikan tumanan inton madamdama. Ayun, Maray, day tapay laan. Anya ti aramidam dito'y salas, Luisa, anak ko. Kunak man no nakaturog kan. Awanan nanang, saan ako na makaturog? Ay, nawaw, apa yan? Kasanumat nga nanang, in may manan ni Maricora itay. Anya, In may manan nangala iti karne. kano imay iti agsapa? Day tangarod kat nanang. Dila agbain mo't no kasta. Bayan yun nanang. Sana balit ako marikmat. Wan gayam. Ada hulugan a washing machine a ginatang ko. Umay da i-deliver madamdama. Iso ano saan kayo abisi, dalusan nyo kuman ti pagyanan na nanang. Ay wunanak ko. Dalo sakto inton madamdama. Ay nawaw, kompletum samot ti appliances, dito'y balay. Wen, tapno saan kay amarigatan nanang. Api nga itakalangay, Ador. ay, adayin pa i-deliver ti bus mi a washing machine iti ayanda Mari Luisa, bakit? Ha? No kasta? Adamot tin washing machine da? Wen, hulugan ka numat. Ay nawaw, mapanak tuman nga rod iti ayan da inton Sabado. Na, anya ti aramida mi jay? Ay katanya kumapay ngay lakay, mapanak makilaba ah. Ay, unay kan. Mahilig ka makiusar iti appliances ti kumarem. Kasano? Kat di ka mat gumatang iti appliances ka? Amom nga adda pa'y lababayadak nga utang ta. Ay na, no kasta nga rod, di na kon pakibyangan, tapno saanan amasapol agumatang ta. Santan nga gastos, makiusar talaangan iti kumaray. Anya? Adda ni kumarim di tarwaran ako.
Anya ka no ti umay na ibaga, nanang. Jak ammo si kakano mo ti kayat na akasarita. No sa anak nga agbidawt, murang di nakasako a binagkat na itay. Anya? Murang kunam, nanang? Iti anya kumaaga po ngay umay na ti murang na dito'y balay? Ay, jak ammo Ay, busy ak, nanang. Ado ti report anaskan nga aramidak. Da kayo pa'y lang ti makisarita kinkwana. Si kakano ti kayat na akasarita anak ko. Tanalaka kakano akasarsarita. Ay, nawaw. Maray, umayak man makilaba. Ha? Ti kunak, umayak makilaba, Maray. Apay, di ka di makalaba iti balayaw, maray? Nagado nga min daytoy, Maray. Bumakit meten da tao. Iso ako mapsot tameten, Naggelgel. Anya ti kahit mo asawan, maray kura? Makiusarak ko maiti washing machine mo, Maray. Anya? Alan, Maray. Adda kanukat baro a washing machine mo. Ay, kuha. Ala, umunag ka nga rod, maray. Ay na, agyaman ako na, Maray Luisa. Sige, isuro naktumot laang ano kasanong tanay jak amaw. Amangan no makadadaha ilaktay. Kunak man naglaba ka ba kahit? Nalpasan Ay nawaw, nalpasain. Ang apay tawan makita ka na isang lapay tirwar. Adda pa'y laang iti ayan da, Maray Luisa. Anya? Ijayak ngamin naglaba. Iso nga ijayak meten nagsalabay. Mapan kunto alaen inton malang. Ay unay kan. Di ka lagbain. Ay sos, mangrugi ka man ako nakon, Ador. Kasanaw, numauman ni Marie Luisa. Saan mo't siguro? Ay, kita ma. Ang mga nuday tapay kit di, ti pakaibabay ng ta. Ay, talagang agruam day ta ako, Marim Luisa, anak ko. Ay, wan nga ron, nanang. Gaputa pinalubusak ang makiusar iti ref kan washing machine. Kanayunan na mutan. Naimbag kumaa, no adamot itid na amay nayon iti bayad ti kuryente. Tamakius-usar ka nga road. Ay, wan nga ron da. Dakkel ti bil ti kuryente tayo itananang. Saan lang nga dayta? Makadisturbo pa'y iti innal daw nga iyo umay na dito'y balay. Kasaritam latan ti kumare manakaw. Ay, jak amo no kasanok nga ipakaawat ken kwa nanang. Uray close kayo. At dalat ta kumamot panagbain na kang kaanak ko. Wan matkit di Bayam, kasaritak to ti kumarik may papan iti dayta abanag, nanang. Iparef ko pa'y man to'y Diyos, Maray. Pasensya kan marikurang, saan na mabalen? Apay ngay? Saan nga extension ti kusina yo, ti kusina may maray? Saan aga po, pinalubusan ka ang makiusar, iti ref kan washing machine, kat kanayo na matan, maray. Ay, nawaw. Pasensya kan, maray. Oh, imot ka, Maray. Mala, mudto'y nga ro din tinabati nga inparef ko kan ka. Nakababain mat unay kan ka, Maray. Saan nga iti kasta, maray? Ay na, itad mong tinabati iti abastumay. Tapno saan akong nga umay dito balayaw. No makapagsao ka man, kasla saan ahulugan dagita appliances mo, Maray. Nay, di ka lang pinalubusan ang makiusar ka dagiti appliances ko. Agsaukan iti kasta, maray. Apay ko ma, katpudno ma, imot ka, Maray. Ay, una yan day ta amari kora. Imbis ang makisarita iti nasaya at kanyak, saan tasyak pa'y tibugkawan na? Ay na anak ko, talaga nga adda dagiti kakasta a klase ti tao. Ay, di nan samot ammo anangina ti mabayadan ita apanawan. Manmanula ang tilibre. Di na siguro maawatan. Kasanumat nga minanang, nairwam ang makius-usar kanyak. Ala, pasensya amlat ta nanak ko. Addan tulat ta siguro pa nagbaliw na. Ay, anyangay nga rod nanang. As usual, siyak manen ati agad jas para kenkwana. Naglastog ngagsasao day ta Marie Luisa.
Ti kuna na siguro, ket Jack amaw, akaadwan ka dagiti appliances na ket hulugan. Ne. Ay nawaw. Tasi ka pa, iti agsaw iti dakas. Sana bali atapod no, Mike? Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Bakit? Laglagi pa anak usar kamot ka dagiti appliances na. Kin na uma siguro na. Taka na yun ang ti mapan iti ayanda. Oho, ti kunamkit day, imot day jay Amari Luisa. Imot talaga. Di pa'y lakit mapirdi ti washing machine kan ref da. Ay husto mo na. Agtal na kanta nakababain ka dagiti lumabas aka aruba. No siyak ti sika. Dumawat ka langan ti pamakawan ni Marem. Ken aggaget kamot tapno makagatang kamot iti appliances dito'y balay. Iti kasta. Saanen ang masapol ang makiusar ka iti appliances ti sabali a tao. Awan ti libre ita apanawin, bakit? Ay nawaw! Ti panagkumare kat agibos, no pasensya kat maibos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.